Señór José Elu ho naran kódigu Sikat Leet. Hanesan mós mate-restu ida iha 12 de novembro 1991. Agradese wa'in mós ba Señór José Elu ho naran kódigu Sikat Leet, ohin loron sei moris hela ho ita. APB 23 Online News hodi ita bá rona hamutuk istória badak husi Señór José Elu ho naran kódigu Sikat Leet. No fó mensajen ne'ebé furak ba ita nu'udar joven kontinuadór. Atu nune'e valoriza nafatin sira-nia sakrifísiu to'o ohin loron ita ukun an. Señór José Elu ho naran kódigu Sikat Leet hateten katak, husu ba juventude kontinuadór sira atu nune'e eskola no estuda maka'as, hodi bele dezenvolve rai doben Timor-Leste. Husu naran kompletu. Ha'u naran José Elu, ha'u-nia kór naran Sikat Leet. Ne'ebé ohin loron ita hotu-hotu. Ita sira mesak mate-restu hotu. La'ós ha'u mesak, ita mesak mate-restu hotu. Tanba ita mak hakotu ne'e. Ita hotu-hotu hakotu. Ne'ebé ita dehan katak ita mesak mate-restu hotu. Terus sekarang, baik sekarang. Agora be atu hafanu ita para hanesan tinan-tinan para ita hanorin ita, eh? Buat ne'e hanesan. Hanorin ita katak hatutan, hatutan. Labele. Se aban-bainrua ami mate mós imi tuir ami bá entrevista, deskulpa, eh? Buat ne'e ita hatutan. Labele hela ho ha'u de'it, ou labele hanesan ba maun de'it, ou hanesan imi maun jornalista sira de'it. Ita katak hatutan. Ita hakarak hadi'a an. Hadi'a an para ita eskola, para hodi ita nasaun. Tanba nasaun ne'e labele hela ho metin. Ita hodi matenek ba oin. Matenek ne'e mak ba oin, ne'e agora hela. Hela. Avansa ne'e, agora ita-boot, agora ba avansa ne'e. Ne'e mak dehan katak hatutan, hatutan, hatutan. Labele. Ita dehan ami hakiruk ona, atu mate ona, ami sei hatutan nafatin. Labele, buat ne'e, labele dehan katak hatutan, hatutan, mak hodi matenek, atu foti ita-nia rai. Buat ne'e, ha'u hakarak nia be nasaun. Ohin loron ne'e, deskulpa ba organizasaun sira mós, ha'u labele be katak bandu karik, mas uluk ami tanba buat hotu-hotu para atu salva an, salva kakorok. Ohin loron sira hakarak halo para buat sira-ne'e para sobu festa de'it. Ne'e la di'ak. Buat ne'e ita hakarak be uluk ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan tiha ona. Ita bele kebet malu, mas halo buat ruma. Mas ohin loron ne'e kebet malu la hetan. Kebet malu la hetan tanba saida? Balu hakarak eskola ne'e kurikulum ne'e hakarak. Balu hakarak be lakohi bá be servisu ne'e hakarak. Buat hotu-hotu irik ne'e hakarak. Ne'ebé ita la hatene atu halo sira atu sai oinsá. Ita halo sira atu sai oinsá maka ita bele hakuak sira. Se hanesan maun sira, agora ita-boot sira sai jornalista. Buat ne'e sai jornalista. Mas ne'e la hatene halo saida. Ne'e liuhusi eskola. Liuhusi eskola mak ita sai jornalista. Loos ka lae? De'it ne'e agora rai hela ita-nia avó sira, avó sira mak agora hatudu ita agora avansa. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APB 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.